Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere. I tae atu te Ariki Nui Kuini Ngāwai hono i te pō ki Rātana Pā i te rā nei, waihoki a Ngāti Tūwharetoa ki te kawe ngātahi i te mate o Tā Tumu Te Heuheu. Kei te whakapau kaha tonu ngā ratonga ohotata ki te keri i te one, ki te kimi i ngā tāngata tokoono kei raro tonu e tāpuke ana. Me te maha o ngā huarahi o Te Ika-a-Māui ka kati tonu Hei ēnei rangi roa o te huringa tau o Tāmaki. Nō reira kei ngā takere waka o te motu whakakukū mai anō ki te ākau kōrero o te karere i tēnei rā. Tuatahi ki te whare o mate, kua hinga tētahi o ngā pou mātauranga o te iwi o Te Whānau-a-Apanui, a Tākuta Tuihana Pook, whai muri iho i te pakanga roa ki te māuiuitanga. 45 tau te uri o te whānau o Kauae Tangohia e whakapeto ana i ōna ngoi katoa ki te reo Māori me te mātauranga Māori. Ko Pook te tumuaki tau roa o mua o te Kura Mana Māori o Whangaparāoa, ā, nāna i ārahi ngā kaupapa whakarauora reo, whakarauora mātauranga Māori i ngā rohe huri noa i Te Moana-a-Toi me Te Tai Rāwhiti. I whakawhiwhia ia ki te tohu a te Kuini i te tau 2012 mō ērā mahi nui āna. I te tau 2025, ka whakawhiwhia a Tākuta Pook ki te tohu kairangi hōnore i ngā kaupapa whakawhanake Māori e Te Whare Wānanga o Awanuiārangi, he tohu e whakamānawa ana i ōna kaiārahitanga me tōna tuku i ngā rā o tōna ao ki te reo Māori, te tikanga Māori me te mātauranga Māori. Ka takoto a Pook ki te marae o Kauae Tangohia i Whangaparāoa. Pango ana te marae o Pounamunui i te rohe o Ōkere i Rotoiti i te rā nei i te hunga e tangi mōteatea ana ki a Mātene Simon i mate ohorere nei i te Tūrei o tēnei wiki. Nā tana matenga kua oho ake ngā kōrero me pēhea te tiaki i te hauora hinengaro o te hunga e ruku ana ki ngā hohonutanga o ā tātou tikanga tawhito. Anei rā a Rānihera Harrison. Te ohu tōtara o Pikiaorangi kua ngū. He unuhanga taniwha kua areare nei i tōna rua. Ko te pātai ia nā mēnā ai rānei ka kitea tētehi anō momo pērā i a Mātene ā tōna wā. Ā, pōui ana rā te mātinitini ki te aroaro o Houmaitawhiti ki Pounamunui, ki te poroporoākī i a Matene Simon kua riro tītapu ohorere nei te Tūrei kua taha ake nei. Me te aha tūtakina ai wōna ao katoa i runga anō i tōna momo. Engari he ao anō tō Mātene tohunga nei, he ao anō tō Mātene rangatira nei, he ao anō tō Mātene whare tūtawa nei, he ao anō tō Mātene tangata. Tai whakarunga, tai whakararo pari nui mai ai wōna toronga katoa ki runga ki a ia. Kia ea ai tēnei mate. Tēnei tangata ehara kau i te tangata engari he unuhanga taniwha nā runga i ōna iwi. Ā, kāore nei i mahue ki muri ngā take hāngai tonu o te wā. Ahakoa tēnei āhuatanga, me happy tonu tātou, nē? Otirā mō tā te Māori tiaki i ō tātou tāne e ngaua kinohia ana e te mate hinengaro. Kia kaua e whakawāngia tērā momo tangata, tērā hunga. I te korenga o te, o te nuinga e paku mōhio ki tērā taumahatanga tērā kua tau ki runga ki ngā pakihiwi o te momo rā. Me te whai i a Pikiaorangi tonu kia kitea rā he māramatanga i te ngarohanga o tēnei pito mata nui. Whai whakaaro ai mātou a Te Arawa kia whakatū he wānanga, tīmata ai ki te uhunga nei o Mātene Simon, Mātene Haimona, ā, ka kore e oti ki konei. Me whai wā tātou ki te whakatū wānanga, ki te kōrero i ngā take. Ko te rangatiratanga o te mate i tukuna ki a ia kia takoto ngātahi ai me tōna pāpā i te urupā o Te Arawai. Rāniera Harrison, Te Karere. Hoki rawa mai ki ngā take o te ao kikokiko, kāore te Pirimia i tae atu ki Rātana Pā i te rā nei. He hiahia kē nōna kia haere ia ki ngā hapori me ngā rohe kua raru nui i te āwhā me te ua marangai. Kia hatia, ehara i te mea na tana korenga i heke ai te mauri o te koa i runga i te pā o Rātana i ngā rā i mua atu i te huringa tau ōna āpōpō. Kei Rātana pā tonu tā tātou kaikawe kōrero tautōhito a Te Ōkiwa McLean e tatari mai ana nena, nō reira, ka whakawhiti atu ki a ia i āianei. Kei a koe e te tuakana, Te Ōkiwa. Scotty te āhua nei, i tika katoa ngā karakia a te Hāhi Rātana me te Hāhi Ringatū, ā, nā whai anō e whitikingia ana mātou o konei i te pā o ngā ariki e ngā hihī o Tamanui-te-rā. Hoi anō, tērā, tērā e tika ana te kōrero kua tau te whakatau a te Pirimia e kore ai e tae mai ki konei i tēnei rangi, i tēnei wā nei e tū tonu ana. a te pōhiri a te paonga ariki o ngā hika o konei ki te kāwanatanga, arā e rongona koutou i te reo o Winitana, arā Winston Peters, kaiārahi i te pāti o Aotearoa Tuatahi. Hoi anō, kāore he nui tonu ngā kaupapa i horahia ki runga i te marae ātea nei i tēnei rā, arā, ka tahi ko te kawe mate o Tā Tumu Te Heuheu, Ariki Pūwherowhero o mua, ā, o Tūwharetoa iwi, ā, me te taetanga tuatahitanga a tōna piki tūranga tana tama a Te Rangimāheu, ā, tae atu ki tō tātou Arikinui a Kuini Ngāwaihono i te pō, ā, i tēnei ata. Nō reira, e te iwi kia tahuri ake tātou ki tēnei pūrongo. Hīritia ana te mana o te Kuini Māori, e ārahi nei i te whare kāhui ariki o Te Heuheu ki te pā o ngā ariki. Kei te tau i runga i te hiahia nui ki te whakakotahi i a rātou anō, ki te whakakotahi i a mātou anō, ā, ahakoa kua riro atu Ā, tō mātou, tō tātou Ariki. Mātua rā he mau mai i te kawe mate o Tā Tumu, he kanohi kitea ki tēnei kaupapa tau atu tau mai. Koinei te Rātana tuatahi kāore a Tumu i konei. Nō reira i turuturu roimata ki tana whakaahua e whakaataata mai ana. Engari ko tana, ko tana tamaiti, ko Te Arikinui, Te Rangimāheu i konei, ko tana pouaru, i konei, i te taha o Te Arikinui. Ka mutu, he whakapūmautanga i tō tātou aroha ki a Tumu, i tō tātou tautoko ki Te Ariki. Tae atu hoki ki te whakaeketanga tuatahitanga o te ariki hou o Tūwharetoa, a Te Rangimāheu. Ā, he pitomata nui kei konei ki te whakakotahi i a Ngāti Tūwharetoa, otirā tōna waka, tatū atu ki ngā waka katoa. Koirā te hiahia matua kei roto i a mātou. Ā, nā wai rā ka tū te puehu i te taniwha o Waikato, a Tuku Morgan. Ko te mahi a te Karauna he ruirui i ngā rare, he whakapatipati i a tātou. E whakaoreore nei te iwi kia mataara, inā hoki rā he tau pōti te tau. Kia tūpato tātou. He wā tēnei e ruirui ana ngā rare a te, a te Karauna, ā, ki a tātou, kotahi te whāinga ko te pōti. He tau pōti tēnei, nō reira e mōhio ana ki te taera o te kāwanatanga i te tau pōti, he patipati pōti. He, he, e ai ki a Tuku, he ruirui rare, ā, ki te marea. Ka mutu kua tau te whakatau kāore te Pirimia Christopher Luxon e tae mai ki te pā i tēnei tau, i runa i te āhuatanga kua haere kē ia ki te tūtakitaki i ngā hapori me ngā rohenga kua kaha whiua e te huripari. Ā, tēnā rā tātou e te iwi, nō tātou te maringa nui, nō tātou te whiwhi, ā, kua whai wāhi mai tētahi o ngā minita mātāmua o te kāwanatanga, a Matua Shane Jones. E te Matua, tēnā koe. Kia ora, ngā mihi ki a tātou i tēnei tau. Ā, tēnā koe. Ā, ka kore te Pirimia e tae mai i tēnei rangi, ō whakaaro ki tērā? Ā, nā Parawhenua me Tonga i kahaki a ia kia haere ki wāhi kē, ā, mō te hunga me ngā hāpori i waipukengia ai, ā, kāre ōku raruraru mō tērā whakatau ōna. Ā, ka pai. Ā, tahuri rawa ki ngā kaupapa o Rātana i tēnei tau, ā, e ai ki ngā kōrero a Tuku Morgan ko koe, ā, te hana kōkō, ā, mō te Hāhi Ringatū. Tēnā whakamāramatia mai tērā tahua pūtea, ā, kua whakangaoa, ā, mō te marae o Te Wainui. Ā, tīmata mai tēnei kaupapa i te wā i a, i a, i a mea, i a Jacinda mā mō Waitangi, tae ka neke ki Parihaka. Ā, huri haere ki Rangiriri, ki Ōrākau, ki Ruapekapeka, ki Ngāwhā, ā, nō tērā tau whakawhiwhia ki te hāpori nei i Rātana, nā, ko te mea whakamutunga, nā, mō Te Wainui, ā, i roto tonu i a Mātaatua. Nā, me pērā te, te whakamārama. He aha, e hia te pūtea kei te whakangaoa? Ā, ōrite ki tō Rātana nei, ā, ko te 10 miriona tāra, ā, mō te kāmaka, ā, kia tū, kia whakahoutia ai te marae, ko ngā rōri, ā, me ngā kāmaka, ā, kia taea ai rātou te, te whakamanuhiri i te hia rānei tāngata, ā, me te whakakaha ake i te iwi tūāroa i waenga tonu i a rātou. Ā, ō tātou marae, ā, ka nui noa atu te whai tikanga kia tūpono tātou ki ngā āwhā, ngā waipoketanga, ā, kia tae mai a Parawhenua me Tonga, kātahi tātou ka, ka whakapuare i ngā marae. Nā, kua tau te rā pōti a te Pirimia, a te Kāwanatanga, ko te rā pōti hei te tuawhitu o Noema. Ā, kei te whakapono koe ka uru tonu koutou ki roto i te Kāwanatanga? E hoa, kei whakamanamana mātou. Engari me manawarō ki te kimi pōti, te rauhī pōti, Ā, hoina ana te huarahi mā mātou, āta whakamārama atu, ā, āta whakaatu atu ki te marea mēnei ngā painga kei waenga tonu i a mātou, ā, me te mōhio he whakataetae kei te haere. Otirā, ko tō mātou aporei a Winitana ka nui noa atu tana taunga ki ngā pikinga me ngā hekenga o te ao tōrangapū. Na, kua kaha puta ngā nawe me ngā māharahara o te iwi Māori ki tō kāwanatanga mō ngā kaupapa Māori katoa e porongia ana Ā, me māharahara rānei rātou? Ko te mea hei māharahara mā tātou ngā upoko o te ao Māori, ko ngā manene. E hia rānei mano, raumano e haramai ana ki konei kimi kāinga ana. Kua rite te wā me huri te, te ngā upoko o te ao Māori ki te whiriwhiri me he tika ana kia muia mārikatia ai tātou e ngā manene, ā, me waiho rānei kia, kia kaua rawa atu te tokomaha o te tangata e haramai ana ki konei noho ai, e tino piki ki te rangi. Pātai whakamutunga, he aha ngā kōrero ka horahia e koe ki runga i te, i te marae i tēnei rā? Ā, haere mai ki te whakatutuki i te kaupapa, whakanui i te kaupapa o ngā morehu, ā, whai i ngā tapuae o ērā atu o ngā kaitorangapū pērā i a Koro Wetere, pēnā i a Parekura, ā, he mōhio nōku, ā, i tōna wā ka nui noa atu te ngākaunui mai o te tumuaki ki tō mātou aporei ki a Winitana. Engari ehara i te mea haramai ana mātou ki te whakatamariki i a wai rānei. Nā, ko te pānui me ake nei ka oti i ahau, ā, he pānui i roto i te rārangi o ngā pūtea tautoko tīmata mai i Waitangi, nā, tutuki noa ki te Hāhi Ringatū. E taku rangatira Matua Shane, e mihi ana mātou o Te Karere ki a koe mō tāu whakawātea i a koe ia te wiki, ia te rā ki te tuku i ngā kura huna hei whakarongotanga mā te motu whānui. Nō reira, ka nui te mihi. Tēnā tātou, tēnā tātou. Ka pai, mihi ana ki a kōrua tahi, Te Okiwa, Shane Jones tēnei ka mihi. Hei muri ake i ngā whakatairanga e te iwi kei te whakapau kaha tonu ngā ratonga ohotata ki te keri i te one Ki te kimi i ngā tāngata tokoono kei raro tonu e tāpuke ana, ka whakawhiti atu ki Tauranga Moana ā ko ake nei. Taki hoki mai anō, kei te whakapau kaha tonu ngā ratonga ohotata ki te keri i te one ki te kimi i ngā tāngata tokoono kei raro tonu e tāpuke ana. Ko te mea tamariki rawa o rātou he ai ki ngā kōrero 15 ngā tau. Huri atu ki te hapori tūtata ki a Hairini. Tokorua ngā tāngata kua mate i te horonga o te whenua ki runga i tō rāua whare. Kei Tauranga tā tātou kaikawe korero a Mārena Mane, tēnā, kia mātakitaki ake tātou. I tēnei ata i aukatia te ara matua ki te maunga nā te horo tonu o te whenua. Mahia kē wā rātou mahi, te aukati hē te maunga nei nā, ā, he tari ka taka ki runga i wētahi taringa toka, nē, kāre whakarono. Ana ki te rori matua Welcome Bay i pā tētahi horo whenua ki runga tonu i ngā kāinga, ana e rua ngā tāngata kua mate. Pouri rawa, mamae tonu, haku te ngākau me pēhea atu i ēnei o ngā whakaaro kei roto i au. Me kī pēnei ahakoa ko wai, ahakoa nō hea, ā. Pēnei te kōrero, he takata, he tangata, he tangata. Kua ngaro i te pō. Kei ngā rekereke o te maunga ngā kaitiaki iwi e āwhina ana i ngā whānau, i ngā ratonga rauora hoki. Me kī pēnei, pouri rawa te moana, pouri rawa ngā iwi katoa o te moana nei i ēnei āhuatanga kua pā ki runga ki a rātou. Nā reira e noho tapu ana tēnei takiwā, kia wātea anō te iwi whakapaepae, whakarauora, kia kore ai tētahi āhuatanga ka pā ki te whenua, ki te moana e whakararu nei, e whakapōrearea nei i a tātou. Kei roto tonu i ngā pūrākau tuku iho o te iwi kāinga ngā kōrero mō te mānukanuka o te maunga. Ka hoki ai i ngā kōrero mai rānō, mai rānō i rongo ai wā tātou nei tīpuna, wā tātou nei koroua kuia tangi ana ki te wāhi nei, ā, me wā rātou nei kōrero, kaua e noho whakatatatata mai ngā rekereke o te koroua nei. Mai rānō i rongo wēnā kōrero. Engari me pēhea rā te kōrero, mōhio ana tātou, ā, he tohu nui tērā ki whakatohungia ka tātou mā te wā ka kitea, ā, tōna wā ka kitea, tērā pea roto te aroha, tēnei pea. Āe. He tohu pea tēnei āhuatanga o te maunga e whakapuakitia ana tōna mana me tana karanga kia tiakina. Kei roto anō i nā kōrero o tō tātou tipuna he utu tēnei ki tētahi tūāhuatanga i roto i nā tau, i roto i nā marama, i nā wiki tata nei, kua kaha nei rātou o tērā taha o tātou o te ao wairua, o te ao tai moana, tai whenua. Ana, ko te pātai ināianei, ka pēhea te roa o te katinga mai o Koro Mauao? If someone passes from your whānau, maybe in my case my dad or my mum if it was that passed, so you have a year to mourn that, you have a year to mourn that. I think the same should happen here. I a ngā mahi e haere tonu ana i taua wāhi kua ara ake ngā pātai mō te take kāore ngā tangata i whakawāteatia i mua tonu i te horonga whenua. Mārena Mane, Te Karere. Hoi anō rā ki ngā kōrero o te wā mō ngā huarahi o te motu e kati tonu ana mohoa nei. Tuatahi ki Hauraki e noho kati tonu ana te huarahi nama 25 i Harataunga tae atu ki Whitianga. Koia hoki te huarahi e kati ana i Hikuwai ki Whangamatā, ahu atu ana ki Whiritoa. Ā, he wāhanga hoki o te huarahi nama rua e kati tonu ana i waenga i a Waihī me Paeroa. Huri atu ki te tonga, nā te horonga whenua e noho kati tonu nei te huarahi nama rua i Matatā ki Pūtauaki. Tae atu rā hoki ki te wāhanga o te huarahi nama rua mā te whārua o Waiōweka. Koia te huarahi mātāmua ki Tūranga. Kua oti kē i a mātou te kōrero atu ki a koutou mō te katinga o te huarahi nama 35 i tēnei taha mai o te Tai Rāwhiti. Nō reira e te iwi, kia hoki noa ake tātou ināianei ki ngā kaupapa nui o tēnei rā nei. I tae atu te Ariki nui a Kuini Ngāwai Hono i te pō ki Rātana Pā i te rā nei, waihoki a Ngāti Tūwharetoa ki te aha, ki te kawe ake i te mate o Tā Tumu Te Heuheu. Kei te whakapau kaha tonu ngā ratonga ohotata ki te kiri haere i te one ki te kimi i ngā tāngata tokoono kei raro tonu e tāpuke ana. Me te maha o ngā huarahi hūri i te Ika a Māui ka kati tonu hei ēnei rangi roa nei o te huringa tau o Tāmaki Makaurau. Nō reira e te iwi kia mau tonu mai e whai ake nei ko ngā tohu huarere mō ngā rangi okioki kei mua i a tātou katoa. Nō te whenua o te Atua. Nō reira e kare mā e whai ake nei ko ngā tohu huarere. Ka whawhai tonu mātou mōu. Ko au tō maunga tū tonu. Ko te moana pari mai koe. Ko koe te awa i taku remu. Ko taua anō taua. Nō te one i Kurawaka. Hei tiaki i te whenua nei. Aotearoa he iwi kaha tātou, he mana tuku iho mai anō. Whenua haumako, wairua ora, whāia tō ara ki te mutunga. Nō tawhiti, nō tata, nō te whenua o te Atua tātou. Ahakoa nō hea mai koe, ka whawhai tonu mātou mōu. He kōrero roto o te whenua Heke mai ki a tātou He toa au mōna e oke nei e E kore au e hinga He uri nō te roimata Te toto o ngā tūpuna E kore au e wehi e Kia kaha tātou ki tāu i pai ai Whakatinana kaua e mutu mai Whenua haumako, wairua ora, whāia tō Nō reira te iwi hei whakatepe ake, ko tēnei whitiāhua i pōhingia nei e pā ana ki te huarere o te wā nei me tōna hāngai ki te mātauranga Māori, arā, tā te mātauranga Māori whakamāori i te mahi a te huarere i tēnei wā nei. He whitiāhua tēnei kua tino mātakitakihia nei e te tini me te mano kia tahuri ake tātou. When it rains now it doesn't just pour, it floods. Tāne Mahuta the god of the forest took many wives. From them came all the life of the forest, the big trees, the small birds, the unseen things that hold it all together. The sixth wife was Rerenoa, mother of the vines, moss, and the forest floor. Her children drink the rain and feed it to the ngahere through the dry months. But the tini a Rerenoa is no longer there. Pigs, deer, goats, and change have eaten her children bare. The ground is compacted and dry. Now when it rains, it hits hard and runs straight to the rivers. Rerenoa's children are the older siblings of Mumuhangas, the big trees. They are the vines that brace them in storms, the web that holds the ngahere upright. Without them, the rain doesn't just leave the forest, it takes the trees with it, and the ngahere loses its memory of how to hold water. Māuiui whenua, māuiui tangata. If the land is sick, its people will follow. The ngahere was never broken, only ignored. Ko te reo te take.